Halleig, þetta var, hvað, létt og laggott, kannski aðeins og auðvelt eða eitthvað? Já, ég veit ekki af hverju mætti svona, en við mættum bara grimmar og tókum þetta auðvöldlega. Og tvö góð stig í baráttinu sæti úrslitakeppninni? Algjörlega, mjög gott. Við þurftum þetta. Staðan á Valsliðinu, það náttúrulega tekur smá sóknarrótin úr ykkur þegar Kristrún ekki með þetta ekki? Algjörlega. Við söknum hana mikið en hún öll að koma til og vonandi spilar hún með í byggleiknum á laugardaginn. Og það ekki smá leikur, það topplið Snæfells, já, sem fór illa með ykkur hérna síðast en þið ætlið væntanlega að bæta úr því. Það fóru það illa með okkur að ef við mætum svona aftur þá bara veit ég hvað þurfum að gera sko. Ég býst ekki við mætum svona aftur, ég býst eiginlega bara hörkuleik. Og hverju ætlið að breyta, kannski taka aðeins fastar á gestunum með það? Ég ætlið bara að breyta öllu frá síðasta leik. Við erum bara að hitta og spila betri vörn og meira saman og það er bara að breyta öllu eiginlega. Halleig, auðvelt í kvöld, til hamingju með stígin 2. Takk.